iban mayaya. Ya, ci sumanang saya cutet lan diri keluarga dina. Penyoak, matiang watek sana. Oh, lalu. Sing amat-amat liang kenehé buka jani. Sesukan i déwék dadi kliang dini di Banjar Kutama. Ngiring minakadi jero bendésa dini di Kediri Raja. Yén keneh-keneh ibu jani. Sesukan ngiring ida dadi jero bendésa. Dan setata liang. Dija liang sing malah. Apa ben sebab? Nah, apa sing sedang satuan? Nah, suba punya naungan dini di Kediri Raja. Apa ben lebih sini? Unduké jani déwék dadi kliang. Mara nawang kendeng, mara nawang gembira, jani jak sebet, pun ada. Apa mawinan kita semua? Ini pakai. Aduh. Yang aneh-aneh bersyukur. Isi BPKB. Aduh. Paling malah, ibu bayu terjadi. Lengkang, lengkang, ketemu. Jadi ibu dan Aduh, kawan betul. Ngangsur jadi dari pergi mendadak-dadak. Aduh. Aduh. Banyak orang dia lah, gitu. Kalau orang belajar, gitu. Bulan pitung dina, muruk sing amat-amat. Tapi asal murah, cuma. Itu ya sing telepon, pikir wayang, sing ana pikiran. Dulu di bangku, alian-alian masuk, PPKM. Kebetulan sehari lima kali, oh, biar pas lah. Nah, jadi berarti dia langsung karo. Karuan ayah ida dané, kuwi jani. Ya, ayah mangkunya. Dua ratus. Bilang kasih jadi selingkuh. Oke, dua, tiga, dua. Aduh, jadi inilah kalau. Pang sing kéné kéto, pang sing kagét krama kéné. Yang ora bulan pitung dina dadi tiang kéné. Mara temen, pangkat dadi tiang. Tiang, tiang, oi, jebul tiang, yes. Dan itu berhubung dengan ketak, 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 ketak. Yén guna sembako, ada memang sing sembako, ya. Bagian jadi kurang biasa langsung makan. Aku ya, ya, kono ya, ya. Yang lain-lain mula suka. Yén bidang, lu bayu gedé, jadi ada aja yang belum guna, di keluar tuh guna. Yang jadi selaku itu. Aduh. Dan orang ini ada bajang-bajang, ini jodoh masih. Doa masih kelihatan di jodoh. Sing yang lebih alam tenang lah sih, kan. Lah pernah dulu bajang masih. Aduh. Nah, ini bajang-bajang main balik, pasti ada sosok ini juga umur. Itu umur doli ya. Pengen coba kita mati macam mana. Nah, tuh. Tuh, bajang mau datang, tuh, tuh, tuh. Nah, sing kerjaan model lah nyambo bayar ini. Yang mau bumi gubuk, bang ada ajak berjago, kemudian pukul, sing bangun dia kan. Ya, ya, bangun raga, bangun. Kemudian pukul rumah, kian jauh rumah, muslim juga. Semang nyamone mawi peteng gelap. Semang mata, ayo beli mata dekat orang. Semang sakit, peteng gelap saja. Semang mati. Mati semang, saya sakit, peteng besek. Oh, oh, aduh. Oh, ini di sini sih. Anu kata, tanya-tanya mawas diri jadi. Yén kadén ada bisa beli, sing tawang. Yén kadén ada bisa. Nah, kalau saling Iya, ngomong iya. Jadi lamun ada balik posisi jadi sehingga di kota di belakang. Ayo. Nah, ya, jadi balik. Dong itu masalah, gembira malu tadi. Balik itu masalah. Nyama di Kesiman atau di Bengui atau nyama di pusat. Oh, jadi buka pinta atau balik. Kalau bapak ini tadi, Hah? Tuh. Tuh, Mas Wirid. Oh, pocol itu. Hah? Main, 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 main. Hah? Kaku, kaku. Ngaji ya. Ya. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.